Mamit amasung makut pullaga hingna fakiba naga micham taru asiba hakjang oina fanglei Jenims ki medal sangda asiba hakjang taruk ngaikiba khoisaunarba miyamna pendaba kholaw sing lawrakpadagi security force na tan khaiduna laksinaba honarakpada layang sangasigi campus da mock bomb amasung tear gas cell sing kapkhre mamang thagi taraga humdoi gi ayukta kangpokpi district ki new kaithalman BPS na konba kollen amasung kojim khulani ki marakta leiba IBR gi mafam amada kuki terrorist kutpu amana ambush tawduna thado church leader ahum hatkiba amasung atopa maribuna sohan kiba thawdok thokraba matung pung anirom leiraga numit yunglakpa adwaida district asimaki gamnom sapramaina PS na konba lailon wifi khulgi nupi singna hana faraba matungda kuki terrorist singna mamit amasung makut punsilaga hingna fakiba pastor ani yauna naga micham taruki hakjang khulasimaki mafam amada halaga fumjilambadagi fanglei Faduna Pukibadagi mafam kanglak Tribanaga micham singdi konsakul-dagi Reverend Dr. Manu Thiumai nifuga manga Ferangwi Thiumai nifuga humdoi Fenringlun Chawang kuntraga taruk Kaliwang Wo Avon Mai kunga humdoi Dilif Thiumai kuntraga humdoi amasung Junakul-dagi Pastor Ken Pinbau kunga nipani makoi taruk putek takai dina thadok pira uhaina Naga Furuf ki dana tana Manipur ki tongan balup singna leptana apil tawrakpaga loinana makal kayagi kongjang fawa changsilakhibani aduga tha sigi ahum dana High Court of Manipur da PIL number 8 of 2026 fawa file tawraktuna makoi gi khongul livinaba haijarakpadagi Manipur lengangna thokdo asigi case NIA da khusinakre haina phongdorokpa laikhrabani Naga micham taruk ki hakjang phangmagi matangda police ki maikaidagi phongdoraklibadi mamang thagi taraga humdoidagi lailon wifi khulдagi faduna thamkiba singni thajaba hakjang taruk phangle haibasi confirm tawre hakjang sing asi pung kunmari rom chupna police CRPF amasung AR gi personal chamri yang khaimukna sniper dog amasung forensic expert single loinana thiumbagi thabak chatharakpada ngasi numiungba matungda phangbangam khibani hari police ki maikaidagi wafam asi phongdorakpaga loinana hakjang taruk maki pangthokpam thokpa logi thabak sing pangthoklagani amasung makha taba investigation chatharagani hairi micham taruki hakjang phangle haina police na phongdorakpade hakjang sing adu official oina identify tawraga postmortem examination chathanabagi damak Jenims ki miral sangda puraklagani haibadagi ngasi nungthildagi hauna numidang athengba fawbada miral sangasigi campus da tongan ba furuf ki miyoi sing laktuna ngainaki hakjang taruk ngaiba miyoi singi masing khangaudana yamkhalakpadagi police na makhoibu control tawnaba yot ki barricade fawba sizinaki security ki thawong asida miyamna laikhidraba singi mafamda laisu katpa lakpani hairaduna makhoida Athingba pidanaba wakatnarakhi nakalanigi marakta mungnarakpadagi ansi numidang pung 10 makhairom tarakpadagi asib hakjang sing ngaiba miyam laksenduna tankhainaba mokbom amasung tear gas cell fawba kapkhi nakal amaromdana rims ki miral sangdaso hakjang taruk purakani haibadagi pawmi sing yauna miyoi kayana ngasi numidang athengba fawbada ngaidun laikhi hakjang sing puraktuna udriba fawba mayumda halloi haina phongdorakpasu yawki panba yabadi kolen amasung kojim gi marakta ambush ki thokdok thokraba matungda naga amasung kuki anina fajinaduna thamnarakpa micham singi manungda Hana nakalanamiki micham taraga mari thadongnarakhraba matungda lemhauba kuki micham nupa taraga mari bu fajinduna thamlakiba naga village guard singna ngarang nungthil tekra kaidina thadorakhrabani lailon wifi khuldagi kuki terrorist singna fakhiba punba naga micham taraga nipan gi manungda yaukhiba chahi ani amasung humputara nithoi surabi ama yauna nupi taraga nithoi di mamang thagi taraga mangada Thadorakhrabani aduga ngasi numi ungba matungda police na khulasimaki mafam amadagi asiba hakjang sing oina fangle hariba pastor ani yauna naga micham nupa taruk kina chap chabat langlalangjil khangdana leirakibani karongda truck ani mai thadokre UNC na pungkun marigi total sadam chathagani lauthokre mamang thagi taraga humdoida lailon wifi khuldagi mamit amasung makut punsilaga kuki terrorist kutpu amana faraga pokiba pastor ani yauna naga micham taruki asiba hakjang asi combined force na khul asimaki mafam amadagi fangle haibagi pau tabada Khoisau narabasing na Senapati District ki karongda laiba MT Jayon Higher Secondary School manakta pochai puba truck ani mai thadokre thawdo asigi pauna hai truck ani aduda chana thakna polam sing haptuna kuki khul singda punana balakpadagi khoisau naraba miyam na thatlaga mafam aduda mai thakibani hari thawdo sing asi numidang waram pung 3 rom tarakpada thokibani police na pawasi hekta baga thawdok thokfam da police jangsin kibaga loina na case ama lakhatkre hari amarom da naga micham tarupun Sina phangkibabu yaningdaba phongdokladuna United Naga Council UNC na hayeng ayuk pung 3 tagi tha sigi taraga nithoigi ayuk pung 3 fawba Manipur gi Naga area singda pung 12 gi total sadam gi khongjang jangsilagani hana lauthorakre UNC gi cherol amana wafam asi lauthorakpaga loinana so abrogation tawgadabani amasung KNFP bu terrorist organization ni han lauthokpaga loinana lalholup asigi president oiriba Sanmin Thang Elias Thangboy Kifken gi loina bidi chief minister Nemcha Kifken bu khudakta pharmacy dagi lauthokadabani haiba yauna Charter of Demand Marisu Talagligi
Ngasi ayuk kuki mari Sire kamjongda laiba kuki village school tu ngasi ayuk sakhangdabasingna Mei Tharamle kuki mari su Sire. Attack chatharagani haina kihalakre India gi tungan mafamsingda lairiba Rashtriya Swayamsevak Sangha RSS ki office singda bomb attack chatharagani haina kihan khangalakre hairi. Report asagi matungina Khalistan National Army haiba group amana email gi khutangda RSS ki office singda bomb gi attack chatharagani message tharakibani ahanbagi oina Maharashtra amadi Gujarat ta laiba RSS ke headquarters singda bomb gi attack chathagani madugi matungda National Stock Exchange NSE gi building chief minister gi office Mumbai amadi Pune gi mayor gi office sing amadi Ahmedabad ki Nagar Nigam gi office sing dasu attack asida yaugani haina kihalakibani. Khalistan National Army haiba group email gi kutangda kihalakpagi pau hek phangbaga security agency alert ta laikhibaga loinana investigation gi thabak thoram sing paikat paukre loinana RSS ki headquarters sing the bomb detection and disposal squad BDDS ki team sing thaduna section tharang sing sulokhat hankre hairi loinana Khalistan National Army haiba group na tharakiba mail aduda 1984 da chathakiba operation Blue Star amadi operation Budrosta RSS na mapung fana sagot dugi laman khumnabagi wafam su palaki. Faraba foreigner target ki boys sample khumgatpagi ayaba PBU NIA Unlawful Activities Prevention Act UAPA gi makhada thi humbagi thabak chatharakiba Mizoram Myanmar Training Module gi case ka mari lenina fakiba US citizen ama amasung Ukraine macha taruki specimen boys sample khumgatpagi ayaba PBU haina National Investigation Agency NIA na BNSS ki section 349 gi makhada Delhi gi Patiala House Court Complex ta leiba court amagi special NIA Judge Prashanta Sharma da application file tarakre NIA na foreign national target asigi boys sample khumgatpagi ayaba PBU haijarakibasi Mizoram Myanmar Training Module case ka mari lenina electronic evidence forensic examination chathanabani case asi chahi asigi March taraga humdoi da Home Affairs Ministry gi direction matung ina UAPA gi section taraga nipan gi makhada register tawkhibani Lengang na tuminna Lairoi Waikem Chan Micham Naga Taruk Khulai Paibasing na hatok piram kiba thawong adobu yaning da bafongdok paga loinana Lengang asina tuminna yengduna Lairoi haina CM Kem Chan na phongdorakre Laikhidraba Naga Micham Taruk adugi laihoriba imung manung singi awabada su saruk yarakhibaga loinana Lansina Kuki village ta farmer ama laikhidaba adugi damakta su nungaitaba phongdorakli Union Education Minister Dharmendra Pradhan gi mayokta June kunda laibaksin bathuna khongjang changsin gadauri Cockroach Janata Party CJP ki founder Avijit Difke na karigumba Union Education Minister Dharmendra Pradhan na mahagi pharmacy da resign tawdrabadi lakliba thas ki kunda laibaksin bathungna mahairoi kayana kan makhongjang changsilagani haina lauthokre wafam masing asi pangthokpa pawgi mifam amada lauthokladuna mahang hai mahairoi singna saruk yaba examination singda hanjina irregularity sing thohanbada malaiba asigi mahairoi million amagi tungi laibakta soale Mairoi Singh Sohan Bawathok Thorak pada naha sing namaka tana tumina lairaroi hairaduna Education Minister asina resign tawdrabadi khongjang asi laibak sin bathungna changsilagani haiki NEET examination da thokiba wathok amari lainana mahairoi khara suicide tawduna sijakre hairaduna NEET CBSE amasung CUET na chingba examination ga mari lainana thorakpa Wathok sing na mahairoi crore ama henbada khudongchadaba mayok nahale adubu masigi tekchak pugadaba mioi amada thoraktri hairaduna tha asigi tarukta New Delhi gi Jantar Mantar da mahagi party na protest tawkre amasung kudakta Dharmendra Pradhan resign tawnaba demand tawkre Dr. Oidina mioi bagi punsi kangadaba mahairoi singna masagi punsi manghanjakibagi thawdok thoraklibasi lairiba system asi fail oibadagi ni haiki Maram asina Cockroach Party gi maikaidagidi mahak lakliba thangja numit fawbi manungda resign tawgadabani karigumba mahakna resign tawdrabadi laibak sinba thungna khongjang asi changsilagani haiki changsingadaba khongjang asi Pune dagi hogani aduga hayeng nungthil pung 3 da Pune da peaceful protest ama su changsinbaga loinana khongjang asi Lucknow amadi Amritsar Jaipur amasung Bengaluru da su pangthokani haiki mahairoi lakya gi tungi laibak manghaliba asigi moral responsibility union lengana logodabani hairaduna asiguma thawong asi kayam koina mayok nakhigadagi haina su hangki leiba asigi mafam khudingmakta lakpa mahairoi naha singna tha asigi kunda Delhi da pungani khongjang asida party asigi luchingba mahak masamak su yaugani haiki Jenims ta chawna mungnarakpadagi police yauna ani sokle kuki kulai paibasingna hatlambani haina chingnariba naga taruki hakchang Jenims ki miral sangda purakani haiba pau fangbadagi Jenims tanna lakiba miyoi singa police ka mungnarakpadagi police ama yauna Mioi ani sokre khongjang ani na police na fajinkre khoisaw naraba miyam na pendaba wafam kaya phongdoklingai chairakta security force ki gari thaujilakpa ubadagi naga taruki asi bakjang puraklabra haina chensilakpa ubada security force singna tear gas kaptuna tan khaina bahonnarakpadagi
ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯪꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯨꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯀꯤ ꯀꯦꯖꯨꯑꯦꯜꯇꯤ ꯋꯥꯔꯗꯀꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ 6 ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯪꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫